Ngwi pyaw ai Christmas rai u ga, shawng nnan yawng hpe shakram dat ai hku re. Yawng hkra i, kabu gara let ndai Christmas hta e shang lawm na re ngu na kam ai. Shawng nnan ngai hku na, grai nhpang shi yang, Chyum daw langai mi hpe, lahkawng hpe hti mayu ai. 1 Timote laika, daw kaba 1, daw kaji 15. 1 Timote ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1 daw kaji 15 hta e, yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu mara, Hkristu Yesu gaw mungkan ga de du ra ai, nga ai ga gaw kangka re ai hte, kaja wa kam la ging, hkam la ging ai ga rai nga ai. 16 hta e, dai yubak kap ai ni hta ngai mahtang yubak kaba htum wa rai nga nngai. Rai timung, Hkristu Yesu gaw shi a matsan dum ai yawng mayawng ngai yubak kaba htum ai wa hpe madun dan lu nna, htani htana asak lu la hkra, hpang de shi hpe kamsham na mara ai ni a matu mara, kumla tai na majaw ngai hkum nan chyeju lu la ni ai. Tut na langai hpe hti mayu ai, dai gaw yawng lu ai, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 re ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya ai n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Anhte a Madu Yesu gaw, grai shagrit shanem let i, mungkan ga de yu sa ai. Hpa hta mung i shi yawng shap ai hkra re. Tsun yu gaw, ndai kan ma shap ai, si ai hta mung, Arimate na Yawdat, shi na lup wa gaw yawng shi shap na ai lup ai i, yawng gaw shi na matu ngai na re ngu na, la mana wora ai she, mungga htawn ai ma i, ndai Petru a hkali hpe shap ai, ting rai, shi htawn na tsin n nga i, ting rai, yawng shap ai hta rai, grai grit nem let yu sa ai rai nga ai, dai majaw anhte i, dai grit nem let yu sa ai hpe anhte i, myit masin hkumhkram mahkra de shi hpe hkap tau hkalum la ga ngu na shawng nnan tsun mayu hkra re, anhte hkyip hpyi la ga. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni ngwi pyaw ai Christmas aten daw hta e, nang Madu mungkan de yu sa nna e, anhte yubak lu sai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la sai majaw, nachying wa chye dum ai re. Wa Karai Kasang e, ndai kabu gara Christmas aten hta e, mungkan shinggyim masha ni, Wa Karai Kasang e, ndai Madu Yesu hpe hkye hkrang la Madu ngu na, hkap la kamsham let, nang Madu hpang de sit shang wa ni rai hkrai rai wa ga, nang Madu lam hpaw ya rit ngu na myit dum hkyip hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai kalang mi bai, nang Madu hpe ndai san da ai shara hta e anhte ni rau sha hpawng chyawm let, myit masin hkungga mahkra hte nang Madu hpe shakawn shagrau na rai nga ga law. Wa Karai Kasang e, ndai hpawng lamang hta nang Madu anhte hte rau ngai rai nga rit. Nang hpang kaw na ngut kre aten du hkra, nang Madu chyoi pra wenyi up hkang let, mungga htawn na Sara Doctor Labya Laseng a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang e, na la sai ni langai hkrai a ntsa hta mung, myit masin kaw ru jung let, dai nli tum gaw tu kaba let, asak hkrung la, daw jau chye ai ni langai hkrai rai wa u ga, ndai hpawng lamang hpe Hkristu ta hta Yesu mying tsang ga let ap nawng ga ai, Tsaw htum Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte a ka-ang e, Yesu tsap nga rit, dai nawku ai hkying hpe sha chyoi sha pra rit. Kaji ba sai, ya ten hta e du sa ai ni hte hpawn, ganghkau ntsa e yu nga ai ni hpe yawng shachyen shaga ya na matu, hkungga ai Sara Doctor Labya Laseng hpe saw chyen ai hku re. Dai hpang e i, kanu num ni mahkawn de shakawn shagrau na matu, tau hkrau shachyen la na matu saw chyen ai hku re, kaji ba sai. Ngwi pyaw a lu ai, laban nawku manap hta e, tsawra hpung masha ni hte rau sha Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na chyeju hkawhkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya aten hta anhte mungkan ting hta kasu kabrawng ai aten ni re, Christmas aten nga timung, mungkan hta majan ni byin ai shara law law nga ai, anhte buga ginra hte mung byin nga ai. Karai Kasang a mungga hta gaw, ngwipyaw ai gaw nanhte hta anga nga u ga, nga na, lamu kasa Gabriela gaw, lamu kasa ni gaw du nna, sagu rem ni gaw du ai, mungkan gaw du ai, shagan hte masha hpe woi awn nna, hkye la Madu, simsa ngwipyaw ai Madu du wa na lam hpe tsun ai re. Dai re ai majaw, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hku na, grau nna Christmas shata hta grau nna, anhte matu du sa wa ai Madu Yesu Hkristu gaw ngwipyaw ai chyeju hpe gun sa na matu, jaw ya na matu du sa wa re, ngu hpe dum nna, dai ni anhte nawku a tara, ngwipyaw ai tara hte, Madu hpang de, Karai Kasang hte jinghku bai hku wa na matu, anhte woi jinghku hku ai ni, mahku mara ai ni, janghtung kasa tai ai ni, kabu gara shiga hpe garan na Karai Kasang hte jinghku jahku ai ni, tai shajang wa na matu, anhte lit mu nga ai, ngu hpe madum let, anhte rau sha Karai Kasang hpe kabu gara jawm nawku daw jau sa wa ga, tsawra hpung masha ni yawng hpe Karai wa shaman ya u ga. Yawng hpe Karai Kasang a mying ningsang hta Happy Christmas ngu na shakram dat ai re. Hpa majaw nga jang, December shata gaw i Karai Kasang anhte yubak lu ai shinggyim masha ni a matu, hkye hkrang la na matu shangai sa wa nhtoi re majaw gaw, Christmas shata mung rai, grau nna Karai Kasang hpe anhte ni shakawn ga, dai ni nang ngai hpe hkye hkrang la jaw ai Madu Karai Kasang mung, dai Madu langai sha nga ai re, dai hpe anhte myit dum shakawn ga, chyeju shakawn ga, anhte hpe asak, htani htana asak jaw ya lu ai Madu Karai hpe tsun dan hkra chyeju dum shakawn ai myit hte anhte chyeju shakawn sa wa ga. Galoi mung i kabu gara myit masin hte anhte shakawn ga. Mungkan kabu Hkristu yu wa, aga hkawhkam hkam la, masin sa lung, lajang tawn da, lamu ga kungdawn nga, lamu ga kungdawn nga, lamu, lamu ga kungdawn nga. Mungkan kabu Hkristu nga, masha mahkawn mangwi, hkabum na yang, nbung yawng mung, dai wu ai ga bai ngoi, dai wu ai ga bai ngoi, dai wu, dai wu ai ga bai ngoi. Yawng ni kabu gara ai shata nhtoi re majaw gaw, Karai Kasang hpe galoi mung anhte ni nang ngai kabu gara sai kun? Kabu gara lam kaja sha tengman ai hku nanhte ni hkam la lu sai kun? Dai hpe myit yu ga, kalang bai shakawn sa wa ga. Christmas shata re majaw gaw i, anhte ni dai ning carol singing ni ma n mahkawn ai, dai majaw gaw anhte shada da Merry Christmas, Happy Christmas ngu na kalang bai shakram hkap ga, ngai hte ngai i kalang bai shakram ga law. Merry Christmas. Merry Christmas. Ya gaw ngwi pyaw ai Christmas nga hte, Christmas mahkawn hte bai kalang bai anhte ni shakawn sa wa ga. Hpa majaw nga yang i, dai ning 2024 na, 2024 na, anhte kanu num ni mahkawn ai mung, ndai gaw hpang jahtum re, dai majaw gaw, mahkup sai wan mawng ai nga Christmas nsen hte, nsen mangwi hpe i, mahkawn mangwi hpe kalang bai anhte ni mahkawn sa wa ga. Kasang hpe anhte lahpawk shakawn, lahpawk tum let shakawn sa wa ga. Kalang mi bai, anhte Madu hpe shakawn na, anhte a Madu Karai Kasang gaw mai kaja ai Madu Karai Kasang re. Anhte na matu lu na, sha na, bu na, hpun na, shi hpa mung n tsang ra hkra, dai ni anhte hpe jaw ya nga ai. Anhte yubak hta gade ram e, yu yak jam jau hkrum ai rai timung, dai Madu gaw anhte hpe galoi mung hkye la nga ai. Dai Madu Karai Kasang hpe nang ngai n shakawn yang, kadai shakawn na ta? Dai ni kaja sha myit masin kraw lawang kata kaw na, hkye Madu hpe kalang bai shakawn sa wa ga. Na a myit masin kata kaw e, nang kaw e, myit hta n ngu, n chyi n mu, hkam sha taw nga ai lam ni, machyi makaw hkrum nga ai lam ni i, nang hpa baw myit sawn sumru nga ai, dai lam ni hpe kau da let, dai Madu a wang hta anhte shang wa sai hte maren, Madu hpe kaja sha shakawn ga, kraw lawang kaw na marawn jahtau ga, dai Madu gaw galoi mung anhte hpe madat ya nga ai Madu Karai Kasang re, mai kaja nhtawm hpe kalang bai shakawn sa wa ga law. Amen. Yawng hkra i anhte ni myit masin gaw kaja sha freely yawng hpe Yehowa hpe shakawn ai hta anhte ni hpa hkrit kya lam ma n nga ai, myit tsang ra lam ma n nga ai, dai majaw gaw agwi gwi sha anhte ni ka ga, manawt ga, Yehowa a man hta anhte shang wa ga. Kasang rai nga ai, Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju ni hpe anhte shakawn ma nga ga ai re. Dai ni, anhte ni yubak hta hpring chyam mat sai, anhte ni tsin-yam hta law law wa hkrum hkra ai rai timung, Madu gaw mai kaja nga ai, ndai hkye la nga ai, chyeju dum ai. Amen. Na a chyeju nye a ntsa zunawng ring nga ai, lu na sha na lam hte, gu na hpun na lam yawng mung, Madu ngai hpe tun nang bau maga. Yubak tsin-yam ngai hta du hkrum wa tim, Yehowa ngai hpe tun nawng bau sin magaw maga, na a chyeju ni hpe nye a myit masin yawng hte ngai shakawn shagrau na Madu e. Haleluya, haleluya, na mying ningsa lau htum a nga u ga. Haleluya, haleluya, na hpung shingkang rau htum nga u ga law. Haleluya. Haleluya, haleluya, na mying ningsa rau htum a nga u ga. Haleluya, haleluya, na hpung shingkang rau htum nga u ga law. Na hpung shingkang. Na hpung shingkang rau htum nga u ga law. Karai Kasang Wa, nang Wa chyeju hpe shakawn ai. Madu gaw htani htana gring nga ai, hpung shingkang hte gring nga ai Madu Karai Kasang re. Dai ni nang Wa hpe anhte ni shagrau shakram ai gaw, majoi kaman lila n rai u ga, Madu a man hta e manam pyaw shagu hkungga byin tai lu na matu, Karai Kasang Wa shaman ya rit. Matut na ya hpawng mat na lamang ni ngai hta rai timung, Karai Kasang Wa bausin ya rit, mungga hpe htawn tsun na sharang ni a n-gup n-gau hta rai timung, nang Wa Karai Kasang jai lang ya rit. Dai ni Madu Yesu sa shangai ai nhtoi ningnan hta e, anhte ni kalang mi bai hkye hkrang la ai lam hpe lu la sai majaw, chyeju shakawn ma ga re. Madu Wa Karai Kasang e, Chyoi pra Wenyi nang Wa Karai Kasang lam woi ya let, anhte hpe galoi mung lam masum madun ya ngu na, anhte hpe hkye hkrang la ngut sai, dai Madu Yesu Hkristu mying sa chyeju shakawn let amnawng da ga ai, tsaw htum ai Wa e. Amen. Anhte ni ya hkying ten hta rau sha, anhte Chyum laika hpe hti sa wa na matu, 98 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 9, anhte ni mu jang, rau hti sa wa ga. Yehowa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, shi gaw mauhpa amu galaw nu ai, shi a hkra lata hte chyoi pra ai lahpung, shi a matu hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Yehowa gaw shi a hkye hkrang la ai lam hpaw ya wu ai. Shi gaw shi a dinghpring ai lam masha amyu ni a man e madun dan mu ai. Chyeju hte sadi sahka Israela a nta na matu shi dum nu ai. Lamu ga makau shagu hkan e mung, anhte a Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam mu lu ma sai. Mung shagu e, Yehowa hpe kabu jahtau mu, nsen kaba hte garu nna, mahkawn mangoi mu, tingse dum nna Yehowa hpe mahkawn mu, tingse hte mahku ngwi ai nsen hte mangoi mu, pahkye hte ngoi ai pahtau hte hkawhkam Yehowa a man e kabu jahtau mu, nammukdara hte dinghta na yawng mayawng, mungkan ga hte de a nga manga ni ngoi kashaw nga mu ga, Yehowa a man e hka nu ni lata lahpawk dum mu ga, bum ni gaw jawm garu kabu nga mu ga, kaning rai nme law, lamu ga hpe tara dara na shi du sa nna, mungkan ga hpe dingman ai hte amyu baw ni hpe malang ai hku hte tara dara na ra ai. Hti maw ai ni yawng a ntsa Karai Kasang wa matut na shaman ya u ga. Alu hta nga aten hta e, solo hku na nga re yang, ya ten chyeju hte solo hku na shakawn na matu saw jin ai hku re. Solo gaw n rai, duet. Salang lakuk ma, hkawn lam na re. Nga ha nga mahuk daw ngam, shakawn mahkawn hte shakawn na re. city. အကန့်အသတ်မရှိတော့ဘူး မင်းရဲ့တိုင်းမှာ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြခြင်းနဲ့ပဲ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ ကန့်သတ်မရှိတော့ဘူး မင်းရဲ့တိုင်းမှာ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြခြင်းနဲ့ပဲ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ ဝို့ပြီး အရာရာပြောင်းလဲ အသစ်ဖြစ်ပြီ တတ်စွမ်းနိုင်ခြင်းအလုံးစုံ ဝိညာဉ်တော်အပြင် ကျွန်ုပ်၌ ဖြစ်စေပြီ ကန့်သတ်မရှိတော့ဘူး မင်းရဲ့တိုင်းမှာ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြခြင်းနဲ့ပဲ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ ကန့်သတ်မရှိတော့ဘူး မင်းရဲ့တိုင်းမှာ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြခြင်းနဲ့ပဲ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ ကန့်သတ်မရှိတော့ဘူး မင်းရဲ့တိုင်းမှာ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြခြင်းနဲ့ပဲ ခေါ်ဆောင်သွား ဝိညာဉ်တော်အပြင် ငါဟာငါမဟုတ်တော့ Yawng sa Karai Kasang shaman chyeju jaw ga. Mahkawn de shakawn ma ai, salang lakuk hte salang atau ni a ntsa Karai Kasang hpung shingkang matu mara grau na jai lang akyu shawn u ga, grau na daw jau sit shang wa lu ga, ngu na akyu hpyi dat hku re. Anhte ni alu ap akyu hpyi sit shang wa ga. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni du hkra asak hkrung hkawm sa lu gaw, anhte a atsam hte n rai nga ga ai, nang Madu a chyeju hte sha anhte ni hkawm sa shamu shawt lu ai, galaw hkawm sa lu ga ai, chyeju rai nga ga ai. Wa Karai Kasang e, yubak hta na mung, nang Madu a chyeju jaw e lawt lu sai, ahkaw ahkang hkam la lu sai majaw mung, chyeju dum ai re. Wa Karai Kasang e, ndai mungkan ga e nga pra ahkying ten hta e, Wa Karai Kasang e, anhte a arawng hpe shapraw n re sha, nang Madu arawng hpe shapraw nna, daw jau sit shang wa ni ni shit rai u ga, nang Madu anhte hte lam baw chyeju jaw la rit. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Madu hpe chyeju shakawn shakram myit hte hkam la lu ai ja gumhpraw ni hpe mung, Wa Karai Kasang e, nang Madu hpe sak jaw anawng ga nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai htam shi alu, gaw gap alu, tsin myam alu ni mahkra ntsa hta mung, nang Madu shaman chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, jaw bang mat wa ai kashu kasha ni a magam bungli langai hkrai a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang e, nang Madu kaw na shaman chyeju grau na hkam la lu ga, n baw n ya hkam la lu let, masha ni hpe mung daw jaw jaw ya lu ni kashu kasha ni langai hkrai rai wa ga, nang Madu chyeju jaw la rit, ngu na myit dum kyu hpyi nga ga re ai. Wa Karai Kasang e, ndai nawku hpung hta e, ra kaji ra kaba lam mahkra hta e shanglawm daw jau nga ai kashu kasha ni langai hkrai a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang e, nang Madu mu mada ya nga hte maren, matut na e daw jau sit shang wa lu ni langai hkrai rai u ga, myit dum kyu hpyi nga ga re ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, du na ra ahkying ten langai hkrai hta mung, Wa Karai Kasang e, nang Madu a chyeju ni hpe hti yu sawn lu let, asak hkrum sa chye ni kashu kasha ni langai hkrai rai wa ga, nang Madu lam baw ya chyeju jaw ya rit ngu na myit dum kyu hpyi nga ga ai. Ndai lu hpe mung Hkristu a mying nsang hkang let kyu hpyi sit shang ga ai, Tsaw Htum Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Karai Kasang a chyeju hpe lang bai shakawn ai, anhte salang lakuk hte adau kaw na Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn na lu ai majaw mung, kabu ai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Anhte nawku hpung hta anhte myi hte mu lu, n mu lu hkaw na, shingdu kaw na daw jau ai kanu kawa ni law law nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte ngu byin tai wa na matu, anhte hpang kaw n mu ai sha, manu jahpu jaw na, gaw gap pawn ba ai ni nga ai. Dai hpe gaw English gaw unsung hero ngu re. Anhte English ga lachyum gaw unsung hero is a person who has achieved greater things or committed act of bravery and sacrifice, yet it is not celebrated or recognized nga re. Dai ni kanu kawa nkau mi grai daw jau ai ni nga ai timung, shanhte hpe masha hpawng kaw n shagrau ni mung law law nga na re. Ga tsun, anhte buga kaw share ninghkring ni, kanu kawa ni, ya nawku hpung kaw law law nga, anhte n mu lu ai sha, n tsun ai sha, galaw ai daw jau ai ni law law nga. Anhte na kaw atsawm nawku lu na matu, dai ni nang ngai masha tai wa na matu, anhte hpang kaw gaw gap da ai ni, pawn ba da ai ni nga ai. Dai ni gaw Yawsep zawn re ai kawa langai mung lawm na re. Dai ni Christmas shata re ai majaw, kawa ni hte seng na mung, Christmas ngu wa shagu, ndai grai ngu na masha man kaw, Abraham zawn re ai masha man re. Abraham nga yang gaw Israela amyu masha ni a kawa re, kaji kawa re. Mawshe zawn re ni, yawng chye ai. Rai timung, ndai kawa gaw masha law law gaw n chye ai. Nau ba ahkyak n da ai. Christmas gaw Mari hpe ahkyak da ai. Mawshe hpe, law malawng, Mari hpe gaw ahkyak da n da na. Lamu kasa ni, shagan ni, kumhpa ni, dai ni yawng ahkyak n da, dai kawa dai hpe nau ahkyak n da gaw n re. Shi a daw jau ai shara nan ma, grai shawa man gaw ahkyak ai hku n re, supporting role nga gaw, sumla hkrung kaw nga yang ndai sumla jahkrung kayat ai hkrang shala ai actor ni, actress ni nga na re. Shanhte mying kaba na matu, shanhte hpang kaw hkan nang ya i, supporting ngu ai, shanhte a galaw ai sa lam hta, matsun ai hte maren galaw ai sa lam hta, madi shadaw na hkrang mu wa hkra, grau na mu wa hkra, byin wa hkra, galaw ya ni nga ai. Rai yang gaw, chyum mungga kaw anhte yu shaloi, dai ni Karai Kasang gaw bungli galaw ai shaloi, nang ngai hpe mung bungli galaw ai hta, jai lang ai hta, kawa langai a lam hpe anhte yu ai shaloi, Mahte laika daw kaba 1 kaji 20 kaw yu ai shaloi, shi, Yesu Hkristu a shangai wa lam ning rai nga ai nga, Yesu shangai wa na lam hta ning rai nga ai nga, ndai gaw Yesu shangai wa lam re nga tsun ai. Dai gaw, kaning re masha wa lawm a ta nga ai loi, shi a kanu Mari gaw Yawsep hte mahtan da ai sai rai nna, shan shada da grai n kanawn shi yang, shi gaw Chyoi pra ai Wenyi a majaw na-um nasin rai wa sai nga rawng ai. Roi shaloi 19 gaw, shi a madu wa Yawsep chyawm gaw dingman ai rai nna, shi hpe n shaprawng mayu wu ai rai majaw, shi e lagyim dat kau nna maw nga ai. Israela amyu masha ni hta dinghku de na sai, mahtan da sai nga yang, mahtan da sha re, kanawn mazum ai lam n nga. Hkum shan asai de kanawn mazum lam n nga, n hkaran dingtsang. Re ai majaw, ya, Mari hta, Luka laika daw kaba 2 kaw ga ahkri ahkrai ka da ai. Mari gaw gara hku na lamu kasa Gabriela du wa ai. Mari mung mau kap mat ai, hkawn sek she re, shi gaw na-um nasin rai na re, shi kasha shangai wa na kajawng ai kahpra ai i, dai zawn re byin ai. Re ai Karai Kasang gaw dinghkrai dinghkrai hpe shi a magam hta daw jau wa na matu shaga ai, shajin ai re. Mari hpe masa shajin ai, Mari a myit masin hpe mung shajin ai, Yawsep hpe mung shajin ai. Lamu kasa ni gaw htaw, prang kaw nga taw nga ai, sagu rem nga ai ni hpe mung, shanhte myit masin hpe mung shajin ai, Yesu shangai wa sai, sa du, sa yu na matu, sa nawku na matu. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw bungli langai ngai ap na rai yang, bungli langai ngai shatsam na rai yang, ma ja, n kam ai wa hpe ma ja i anyin kanaw dun la na, Myen mung gaw pawta soi nga na ga ya, n kam tim shan la la kun ai nga na. Kam tim, n kam tim ma ja, shaga la, anyin kanaw rai na, tinang a lawm ai myit masin n lawm ai sha, ap nawng ai myit masin n na sha, shangun ai lam n nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shangun sai, jai lang mayu sai nga yang, galoi mung, shi gaw shana ai re, shaga ai re, shajin ai re, Chyoi pra ai Wenyi bungli galoi mung galaw ai. Anhte dai ni Madu Yesu shangai, chyinghkai wa na lam hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai gaw, hkum dingdek kaw du ai gaw, Mari kaw du ai, Yawsep kaw du ai, dai kaw ya ngai du ai gaw, Yawsep kaw du ai lam tsun dan na. Mari kaw du ngut sai, nang shangai na re, nang hkum hkawn sek re, timung nang hta, nang hpe a lu ai, yawng hta a lu ai kanu, a lu ai num ngu na ngai shangai, shamying na re, nang hta Chyoi pra ai Wenyi a hpung shingkang du shang wa ai shaloi, nang hta kasha, shadang sha shangai na ra ai, hkum hkrit Mari nga tsun ai. Mari a daw rai sai. Ya Yawsep a daw, Yawsep hku na n hkaran da ai sha shangai wa ai num, ndai kaw, ndai hpe la yang, kamang hkang kaba rai sai. Shanhte a htung hku na nga yang gaw, ndai gaw nlung hte kabai sat kau mai bungli kaba langai rai taw sai. Rai timung, shi gaw mayun na akasi ngu na shi gaw tawn kau da hku shi hkyen ai. Shinggyim masha re ai majaw, n gwi ai. Gara hku ma shi ma n gwi ai majaw. Dai yang hte lamu kasa shi kaw du wa na, Dawi a kasha, Yawsep e, na a madu jan Mari hpe la na myit hkum ru et, na a na-um nasin gaw dai Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai, nga tsun ai. Dai hpe tsun ai, shi a mying gaw Yesu ngu na re. Lachyum gaw shi a amyu hpe yubak kaw na hkye hkrang shaw la na wa re. Yesu Hkristu ngu ai mying, Yesu ngu ai mying gaw hkye la wa ngu lachyum re. Dai gaw bai matut na tsun mat wa gaw, dai ga hpe, shi a mying hpe Emanuela ma ngu na re, da, anhte hte rau nga ai Karai. Mari e, nang gun hpai na lit kaba gaw, nang htan da num gaw, Karai Kasang a magam hta shang lawm ai, shangai wa na hkye la madu, Israela masha ni a la dingda nga ai mungkan hpe hkye na, masat da Meshiya re, masat da hkye la madu re, anhte hte rau nga na, yubak hpe htawk di jahkrat kau nna, Karai Kasang hte matut mahkai lu na matu, anhte hpe woi wa ai, sagu rem wa, Yesu ngu ai, mat mat ai Wenyi hpe woi wa ai Yesu, hkye la madu Yesu re, anhte hte rau nga na Karai, Kasha Karai re ai ngu hpe tsun ai shaloi, nang gaw, daw kaba 1, kaji 22, 23 gaw, dai concept gaw, na um na sin rai wa na, shadang sha shangai na ra ai, shi a mying Emanuela ngu na mung shi mying na re, anhte rau nga na Karai ngu tsun da. Dan re mauhpa hkye la Madu, du wa na lam hta, nang hpe ngai jai lang na re. Dai Chyoi Pra Wenyi a bungli re ngu ai shaloi, Yawsep gaw yup mang shingran hta yup rawt wa ai shaloi, yup pyaw ai kaw na rawt nhtawm da, dai Madu a kasa shi hpe hkang da wu ai hte maren galaw wu ai rai nna da. Dai ni ndai gaw hkang da hte maren galaw ai nga tsun ai re. Rai nna, shi a madu jan hpe la wu ai. Rai timung, shadang sha, grai n shangai dingsang, n kanawn ai sha, dai Yesu hpe shangai wa hte Yesu ngu shamying ai. Tsun yu ai gaw, ahkyak de gaw dai ni, ndai kawa ndai gaw, hkang da ai ga, Chyoi Pra Wenyi a bungli hte byin pru wa ai magam bungli, Karai Kasang nan ningpawt ninghpang daw kaba 1, daw kaba 3, yubak hta hkrat sum ai shani kaw na nan, num a matu ngu ai Israela, Karai Kasang lata la amyu kaw na, Mari ngu concept hta, kasha shadang sha shangai na re, dai gaw mungkan hpe hkye la wa re, mungkan hpe up na wa re, mungkan ningnan ginding ga nan hpe lat shalat ai hta up hkang na wa re, dai masing kaba hta shang lawm na matu, Yawsep e, nang hpe ngai lata da ai re. Dai gaw Mari mung lawm ai re. Director ngu ai, woi awn ai, matsun ai wa gaw Karai Kasang she re. Dai ni kawa la ni, nawku hpung gaw kawa la tai lu ai. Ngai ma kalang lang, ni hkum ngai kawa la, grai ahkyak ai kaba, masha ni hpe yu na i, grai ahkyak ai bungli galaw ni hpe she htang kaba dum ai i. Shi zawn zawn lu galaw yang gaw, grai hkrak na re ai wa. Ndai ram kaba hkyik dik ai bungli hpe galaw ai masha, mungdan hpe woi awn ai ningbaw ningla, shing n rai lama ma grai ahkyak na i, manu mana kaba ai, akyu jaw ai, dan dawng ai bungli ni hta, tinang shang lawm mayu ai lam mung nga nga na re. Ngai dan re byin mayu ai nga nga na. Dai ni nang hpe ngai hpe grai hkyik kaba ai shanglawt ningbaw man n shatai na re. Shaga yang shaga na. Billion na, million na kaba hku na shaga yang hte shaga na. Grai hkyik hkam ai du kaba tai na, du shaga yang hte shaga na. Rai timung, langai gaw shaga da sai. Kawa tai na ahkang jaw da sai. Dai ni nang gaw kawa tai ni? Kawa tai na ahkang jaw da ai. Kawa ngu majoi ma n tai lu ai. Wa ngu ai ahkang tai lu na matu, Yawsep hpe mung, Karai Kasang nang hpe wa ngu na ahkang jaw da. Shi hpe yu na matu, Madu Yesu gaw shinggyim hkawm hkrang hte dagraw sa wa le, gara kasha, fully divine, fully man. Tsa lam shadang 100 hta 100 garai rai timung, tsa lam shadang 100 hta 100 shinggyim hkum hkrang wa dagraw la na, yubak n kap ai shinggyim masha wa tai ai shaloi, shi hpe yu na matu, gawn na matu, shi hkum hpe shagrit kau nna, wushat wakang hta sumpan hte kayawp nna shangai wa ai ten hta, shi hpe makawp na matu, yu na matu, shinggyim kawa ra hku rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu mungkan ga hta hkrung pra wa yang, wudang hpai na grai n jin shi ai ten hta, hkyen lajang nga ai ten hta, kawa ngu tai ya na matu, gaw gap pawn ba ai makawp maga tai ya na matu, Mari a makau kaw htep lahti tsap nna, Mari hpe yu let, Mari hpe woi wa nna, gawn lajang ai makawp maga wa tai na matu, nambat langai, Yawsep gaw madat mara ai ngu hpe mu lu ai re. Tsawra ai kawa ni, dai ni Christmas hta kawa ni a matu mung lawm ai, kanu ni a matu mung mungga lawm ai, kawa tai ai ni, anhte ni, Karai Kasang a ga hpe gade she madat ra ai ngu ni, kawa hte Karai Kasang hte hkau ai ni, wa ngu shaga hkam ai ni gaw, wa ngu shaga ai Karai hpe shaga taw nga ni rai yang she, dai majaw mungga kaw rawng ai, hpaji byeng ya hte shingran shapraw ai Wenyi, hpaji byeng ya hte shingran shapraw ai Wenyi hpe nanhte hpe jaw ya u ga da, kasa Pawlu gaw kamsham sai Ehpesu hpung masha ni, Kolose hpung masha ni hpe, aja awa akyu hpyi ya u ga, lungseng pawk wa u ga, du kaba tai wa u ga, lungseng awng wa u ga, akyu n hpyi ai, nambat langai hpa rai. Ndai nanhte kamsham ai ni, kawa ni, kamsham ai kawa ni, kamsham ai ni, shingran shapraw ai Wenyi lu la u ga. Karai Kasang gaw Chyoi Pra Wenyi hte Yawsep hpe shingran jaw ai sai le. Dai shingran gaw hpaji jaw ya sai. Dai majaw mungga gaw Kolose laika daw kaba 1, Ehpesu laika daw kaba 1, kaji 15 kaw na 19 hta, hpaji byeng ya hte shingran shapraw ai Wenyi nanhte hpe jaw ya u ga, nga tsun ai. Shi shaga la ai magam bungli gaw gade kaba la nga ai hte, gade wa chyeju hpring nga ai hte, dai chyeju hte shaga la lam hpe galaw lu na matu Karai Kasang gaw shi a atsam mung jaw da hpe nanhte mu lu u ga, chye lu u ga. Hte Karai Kasang hte mahku mara nna, nanhte gaw Karai Kasang a shaga la bungli hta, Karai Kasang a mahkyen masing hta mangan nga lu u ga, ngai kyu hpyi nngai, nga rawng ai. Dai ni anhte kawa tai ai ni, kanu tai nga ai ni mung lawm sai, Mari mung dai hte maren re. Madu, shi a chyoi pra ai wenyi shanung wa hte shadang sha shangai na ngu hpe kari ya ai hkrit ai rai timung, Karai Kasang a lamu kasa tsun da hte maren, Gabriela htet ai hte maren, shi galaw ai. Madu wa woi de hkan ai. Mying jahpan bang na matu, yuptung jahpan bang na matu, shanhte Dawi a mare ngu ai Betlehem de shanhte ngu ai kaji kawa ni a ga de wa na, yuptung jahpan ngu ai shanhte a mying sa bang na matu, hkye hta hkawhkam up ai ten hta, shanhte hkawm sa ra yang, ya na zawn re mawdaw mung n nga, lauze hta jawn na shanhte hkawm wa ai. Yawsep gaw Mari hpe htep lahti woi wa ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte kawa ni, Karai Kasang a mauhpa magam bungli langai ngai shabyin na matu, nang hpe Karai Kasang shaga ai, alawng ngu ai Madu Yesu, alawng ngu gaw, alawng sha n re, shi hkye la Madu re. Yu maya sha du wa ai timung, Yesu hpe makawp maga sha n-ga, o, kawa langai hku na yu ai sha n-ga, tinang a grai n shangai shi ai, na um na sin hte hkum gawng li nga ai Madu jan hpe, tsawra myit hte lakawn la ai, woi hkawm ai kawa langai re. Dai ni anhte tinang a dinghku hta, tinang a madu jan ni hpe anhte n lakawn ai rai yang, anhte tinang a makau kaw nga ai kashu kasha ni hpe lit n la ai rai yang, shinggan na myu tsaw lam, shinggan na bungli, ngai kaw na hkawt shinggan de daw jau na grai kam ai. Nta kaw bai nang bai n daw jau. Shinggan de nga yang ra n rawng, grai tsang, bai dang tsang. Nta kaw yang lit bai dang bai li daw sai. N rawt hkraw, dan re bawk ni nga. Dai ni anhte kawa ni, chyeju hte langai mi mung n-ga de n-gun jaw mayu ai, daru n re ndai, kawa la langai hku na. Dai ni anhte woi nga ai, anhte makau kaw nga ai madu jan ni, anhte a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a mahkyen de ap da ai re. Anhte a lakawn ai hta, anhte a gawgap ai hta, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn hpaw hpyan ai shingran hte anhte shanhte hpe bau maka rai yang, daw jau ai rai yang, mauhpa magam bungli ni byin tai wa lu na re. Ndai kawa wa jaw gaw, dai zawn woi ai da. Dai gade na yang, hpaji rawng ai ni, hkawhkam hkaw de du nna, Yesu gara wa shangai ta ngu yang, hkawhkam mung hkaw kaw n rai taw nga yang, htaw, bai pru bat wa ai shaloi, lamu ntsa kaw na shagan hte woi wa le, wulawng ntsa kaw, Yesu wa shangai shara kaw du ai i. Dai gaw sa, nawku daw jau ai lam hpe galaw ai sai hta, Karai Kasang a lamu kasa laksan langai mi tsun ai gaw, ndai Mahte laika daw kaba 2, kaji 13 gaw hpa rawng ta nga, Yawsep gaw lamu kasa hpe dan pru wa ai. Rawt u, dai ma kaji hte shi a kanu hpe woi nna, Egutu mung de hprawng su, ngai nang hpe bai shaga ai ladaw du hkra, dai yang e nga nga su, kaning rai nme law, ma kaji hpe sat kau na Herod tam nga ai, nga tsun sai. Karai Kasang a ga, lamu kasa a ga hpe galoi mung na wa re. Dai ni anhte Karai Kasang hte mahku mara n nga yang, kawa la ni Karai Kasang hte mahku mara n nga taw nga yang, Karai Kasang a mungga hta anhte maju jung na asak hkrung ai lam n nga ai, shi hta ru jung na, Karai Kasang hta ru jung na mungga hte Karai Kasang hte hku hkau hkau chyap wa e ngu na aten n jaw ai sha, anhte a mungkan ga na asak hkrung lam hta sha, anhte kyin taw nga, kai gaw kyin na re, Yawsep mung kai, Yawsep mung nang ngai daram gaw kyin na nhten ngu kam ai shi mung, shi laksama shara re. Shi mung shi hte shi kyin ai masha rai na re. Timung hpa rai rai, Karai Kasang hte mahku mara ai majaw, dai majaw, Mahte laika daw kaba 1 gaw, kaji 18 gaw, Yawsep gaw dinghpring ai, dingman ai masha re nga tsun ai. Karai Kasang hte mahku mara ai masha re, jinghku hku ai masha re. Dai ni anhte Yawsep gaw Karai Kasang a nsen hpe na na, Mari hpe shi gwi gwi shi hkungran la ai, mahtan la ai hte maren shi woi ai, gaw gap ai, daw jau ai, makawp maga ai, htep lahti hkawm sa ai, tsawra myit madun la ai hpe galaw ai sha n-ga, Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu shangai wa sai hpe, lahkawng ning npu na ma ni hpe sat na matu Herod hkawhkam gaw shi gya wa ai shaloi, lamu kasa tsun dan ai re. Dai ni Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang gaw shi a mayam ni hpe shi galaw na magam bungli ni hpe shi hpaw hpyan dan ai nga tsun ai re. Shi galaw na bungli hpe shi tsun ai nga re. Shana dan ai nga rawng ai re. mungga gaw rawng ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga kawa ni, daw jau daw nga ai ni, rai yang, anhte Karai Kasang a nsen na na re. Kalang tawng marang mi anhte Karai Kasang a mungga n na mat ai prat ni nga, Samuela ni a prat hta, Eli myihtoi Eli ngu ai nga, hkinjawng agyi Eli ni, Karai Kasang hpe n daw jau ai. Hkinjawng agyi gaw tai timung, Karai Kasang ra ai hku asak n hkrung ai, n daw jau ai. Shi a kasha ni kaw na hkawt, mungdan hkawhkam asuya ni kaw na hkawt, Israela masha ni, dai kaw nga ai masha ni mahkra Karai Kasang hte ninghtu, Karai Kasang hpe ninghkap nna, shingdu dat nna, tinang asak hkrung mat wa ai ten hta, Karai Kasang a shingran n lu ai ngu nga ai, silent years ngu re. Dai aten hta, Karai Kasang a mungga nsen hpe na la lu ai masha gaw Yawsep lawm ai, Mari ni lawm ai re. Karai Kasang a shingran shiga n na matu, ndai shiga ndai du wa na matu, Karai Kasang gaw shi tsawra ai masha ni hpe, shi a ga hpe madat ai ni hpe, shi hte hku hkau ai ni hpe, shi galoi mung shaga ai re. Dai majaw, dai ni anhte kawa la ni mungga kaw rawng ai, dai gaw, Timote kaw rawng ai, kawa la ni e da, nanhte shara shagu hta nanhte a lata hpe sharawt nna kyu hpyi mu nga ai. Chyoi pra ai lata hpe lamu de sharawt nna hpyi mu nga ai. Dai ni anhte lata sharawt ai ga mangai kaw na gaw, lata sharawt nna anhte right, anhte ahkang hpe hpyi e bawk e, demand galaw bawk. I, gara asuya hpe kaw na dawt kau na, kaning rai hpe dawt kau na, nga gwi gwi sha re. Rai timung, anhte hpe tsun da gaw, lata sharawt u, Karai Kasang a man hta hput di na sharawt, lata sharawt u, Karai e, ngai n dang di lu ai. Ngai hpa n lu galaw ai. Madu nang jaw da ndai dinghku, Madu nang jaw da ndai amyu, Madu nang jaw da ndai nawku hpung a lit, Madu nang jaw da ndai amyu sha a lit, Madu nang ap da bungli ndai hpe ngai a n-gun hte gara hku n lu galaw ai ngu hpe, galoi mung hput di di na lata sharawt na hkek. Dai majaw, chyoi pra lata hpe sharawt nna, shara shagu hta kyu hpyi nga u ga. Dangrang hkat ai lam, ga li ga law hte dangrang hkat nna anhte shada da hti aput angun nga lam koi nna, nanhte lata hpe sharawt nna kyu hpyi mu nga rawng ai, Timote gaw hku rawt n-ga nga. Ndai zawn Karai Kasang hte mahku mara jinghku hku ai Mawshe, Mawshe gaw Karai Kasang hte man chyaw ga shaga na, jinghku hku ga shaga lu ai wa re nga tsun ai. Dai ni anhte a Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang gaw dan re ai mare majaw, Yawsep hpe Karai Kasang gaw matut mahkai ai. Shi shangun ai bungli hpe galaw na matu, Karai Kasang gaw galoi mung shi a wenyi hte woi nna, shi a lamu kasa hte ga shaga ai. Hkum sa, nang ma hpe woi nna, madu jan hte na ma hpe, Yesu hpe woi nna, Egutu mung de hprawng su, nga. Dai gaw, Egutu mung kaw na, gara aten du hkra nga na, ngu hpe Karai Kasang matsun ai. Bai nhtang na woi wa na aten hpe matsun ai. Daw kaba, Mahte laika daw kaba 2, kaji 21, 20 gaw, rawt u, dai ma kaji hpe shi a kanu hpe woi la na, Israela mung de sa wa su, nga tsun ai. Ma kaji a asak hpe tam ai ni si sai da, woi wa su, nga tsun ai. Dai rai nna, Nazaret wa Yesu ngu na shi shamying ai da. Dai majaw, Yawsep gaw, grai lu su wa ma n re. Rai timung, shi a madu jan hte shi a kasha hpe Nazaret de woi wa ai. Dai rai nna, Nazaret wa shi hpe ngu mu ai. Dai mying lu ai gaw, kadai a majaw, Yesu, Nazaret wa Yesu ngu lu ai gaw, kawa, shinggyim kawa rai nga ai. Yawsep wa, makawp maga ai hte, daw jau ai hte, madu jan hpe tsawra ai hte, htep lahti woi awn nna, woi wa ai majaw, lu la ai mying re. Dai gaw langai, Luka laika daw kaba 2 kaw bai wa mu ai. Dai gaw hpa da nga yang, Luka laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 25 hta yu shaloi mung, Yesu Hkristu a chyinghkai kawa, mungkan ga na kawa tai ya ai Yawsep gaw, Mawshe a tara hte maren jasan jaseng na matu, matu gadoi ai ten hta e rai timung, nawku jawng de ma Yesu hpe ningrum ningtau madu jan rai nga ai Mari hte rau, hkinjawng agyi a man hta Yesu hpe woi na ap ai, nga tsun ai. Sagu, nang gaw Luka laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 22 hta, dai Madu a tara ka da hte maren, Madu kaw sa ap ya na matu mung, dai Madu a tara hta tsun da hte maren, hkrudu lahkawng hpe la nna, Hkristu Yesu hpe Karai Kasang kaw ap ai, nga tsun ai, kaw ap ai. Hkrudu lahkawng hte, hkrudu lahkawng, hkrudu hpe, hkrudu hte hkungga nawng ai ngu gaw, ndai ga shaka dingsa hpe yu shaloi gaw, matsat ai ni re, grai lu ai ni n re. Yawsep gade lu su n lu su, anhte ma gaw n chye, ga ma gaw n ka da. Rai timung, ndai Luka laika daw kaba 2, kaji 21 kaw na 22, 23 hpe hti loi gaw, Yawsep gaw ja gumhpraw hpe grai jai lang ai masha n rai taw nga ngu hpe mu lu ai. Sagu a malai hkungga kaba n nawng ai sha, ndai yu maya hkrudu hte hkungga, hkrudu lahkawng hte hkungga nawng jau nna Karai Kasang hpe daw jau ai ngu gaw, matsan ai madang re. Tsun mayu gaw, lu ai hte, Karai Kasang a mungga matsun ai hte maren, htung nga ai hte maren, Yesu hpe Htingnu de woi na, Nazaret wa Yesu ngu mu du ai ten du hkra, Madu Yesu wudang hpai gun hpai ten du hkra, kangka ai hte Yesu hpe woi wa kawa tai re, ngu hpe wa mu re. Dai re ai majaw, tsawra ai hpung masha ni, kanu kawa ni, grau na anhte kawa la ni, i dai ni, Christmas shata hta, nang ngai hpe ap da ya ai bungli kaba gaw hpa baw rai kun? Kaba dik ai mission kaba gaw, tinang hpe ap da ai dinghku hpe gun hpai na, tinang hpe ap da ai madu jan ni hpe tsawra na, tinang hpe ap da ai madu jan ni hpe makawp maga na, dai shaloi she hpa baw rai, kashu kasha shaprat ai re. Mani anhte hpe salang kyang ku lakuk dum ta masha ni grai mu ai, lusha jaw sha, dai ga Wagyu beef nga jaw sha. Ndai Wagyu ngu ai dumsu ni rem ai, Texas kaw ma rem ai ngu chye lu ai, anhte chye. Shanhte hpe rem ai shaloi, grai massage na galaw ya nga tsun ai. Ga ngwi ga pyaw ni shaga ya, mahkawn ni hpaw da ya ra nga tsun ai. Dai yang hte dumsu dai ni mung grai shan ni kya na mu hku rai nga. Dai ni anhte a dinghku kata hta anhte kawa ni, anhte madu jan ni, dinghku hpe grai pyaw hka zinlum wa na matu, anhte kawa ni grai chye woi awn ra na re ngu ma mu rawng ai. Ngai mung ga lalak lalai gaw n chye woi awn ai. Rai timung hpa baw rai, Karai Kasang matsun ai daram hpe anhte galaw ai ni, tsawra ai ni, mungga kaw na tsun ai, na a madu jan hpe nang tsawra u nga tsun ai re. Dai gaw re. Dinghku kata kaw byin ai manghkang mahkra hpe shazim lu na lam langai gaw hpa baw rai, tinang a madu jan hpe, tinang kaning re masa hta rai rai, kaning re mabyin hta mi rai rai, galoi mung tsawra ai myit hte, tsawra u ngu let agape hpe ngu ai, ya, dai gaw agape hpe raw ai. Kahpu kanau tsawra ai myit hta grau ai, madu jan madu wa hkum shan asai hta tsawra hta grau ai, mung tsaw myu tsaw hta grau ai, Karai a agape ngu ai, hpa myit mada n nga ai, n ging n dan ai timung, n rai taw nga timung, jang, machyi hkam na tsawra ai, hpe hkam nna tsawra ai hte tsawra ai rai yang, anhte madu jan dinghku hta re, dai ni Yawsep gaw law law hpa Karai a hkan sa galaw wa re. Matsun ai hte, matsun ai hte tup galaw wa. Matsun ai hte maren madu jan hpe, yup bang na matu mung woi sa na, hpaw lu ai hte woi sa wa na, jahtum ai na shara n lu tim, ndai manam jawp kaw woi na madu jan hpe kasha jat na matu mung lit la wa re. Hkrit si n tsang, hkrit n tsang, Egutu de du ga woi maga na, Karai Kasang shaga hte bai ang wa wa re. Tsawra nna, daw jau ai, makawp maga ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang a hku hkau hkau chyap ai wa re. Dai majaw dai ni, anhte Christmas ngu ai lu ai rai nga. Lama na Yawsep n ka n ka mat yang, na Yawsep Karai Kasang hte hkrit hkungga lam n nga ai rai yang, Karai Kasang nga dat yang gaw, hpa rai wa na kun? Dai ni Karai Kasang gaw hpe Karai Kasang gaw tang di lu ai ngu na shaga ai. Dai majaw Karai Kasang a magam ngu ai kaba gaw n re yaw. Dang yang ai hku gaw ngai chye hpe sha gaw, daw jau, dai hpe gaw ngai daw jau na matu jin chye ngai mung hkam la. Dai ni nang hpe ngai hpe Karai Kasang shaga wa yang, shangun wa yang, nang n chye hpe ma galaw shangun ai, nang n lu galaw, ngai n lu galaw hpe ma n di hkun ai, nang ngai lu ai hpe lang na Karai Kasang shaga wa ai. Na daw, dai ni, tinang a kashu kasha, Karai Kasang hpe shawng grau tsawra nna, tsawra ai lu ai ni rai, tinang a madu jan, tinang a makam kashu kasha ni hpe tsawra lu hte, Karai Kasang shangun ai bungli hpe jahpu hpa mi rai na ap, tinang rai na i, mung tsaw, mung tsaw, mungdan hpe gaw kap ai wa rai na kun, sasana lam hta shang lawm ai wa rai na kun, wa gaw kap ai ni, tsat ai ni, lam woi ai ni, tai rai yang gaw, htung lam hta shaman chyeju rai na re. Yawsep gaw madat mara wa, ngai gaw gara hku rai kun? Mari gaw madat mara wa sai. Karai Kasang hpe daw jau wa ai hte maren, dai ni Hkristu ai shata hta, madu na mung anhte sak jaw ap nawng na, Karai hpe hkrit hkungga, Karai a nsen hpe madat nna, daw jau ap nawng ai ni, tsawra ni hpe yawng hpe Karai a mungga de tsam ai hku re, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Hello. Yawng ngwi pyaw ai Christmas shata re u ga. Ngai ma ngai n-gun lu ai ya ndai laman hta mahkawn ni madat YouTube ni yu shaloi n-gun lu ai mahkawn langai mi, Chyeju daw ma daba nga i, dai mahkawn hpe grai n-gun lu ai majaw, yawng hpe ma i, sakse hkam mahkawn hku na n-gun la shangun mayu ai. Maning gaw i, ndai aten hta, ndai Christmas nhtoi hta, anhte nta masha ni yawng bat hkawng masum ram i machyi ai majaw, n lu lawm ai le i. Ya, dai ning gaw, dai hpe bai myit yu yang gaw, oh, ya, ndai, dai ning gaw i, shaman chyeju san san a majaw, machyi magaw n hkrum ai, anhte ndai gaw lu lawm ai, dai hpe ma i, myit dum chyeju shakawn ai hku na, mahkawn hte shakawn mayu hku rai, ga si hte i, n-gun la ga ngu ni saw shaga mayu. Lu ai ni mai, hkan mahkawn nang ga, ngu di. ကျွန်ုပ်သက်အတွက်ကိုယ်စားထမ်းရွက်လေသူ၊ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့အဆုံးများ လွင်စေတဲ့သူ။ Oh. ဖြောင့်မတ်ခြင်းကိုပေးသူ၊ သခင်ရဲ့ကရုဏာတရား အပြည့်အဝခံယူ၊ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိစေတဲ့သူ။ ကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်ုပ်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင့်အတွက်ပါ။ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနိမ့်အမြင့်အတက်အကျ ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ၊ ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်နား နီးနီး အမြဲတမ်းရှိခြင်းက တစ်သက်စာ။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ။ ကျွန်ုပ်အသက်အတွက် အသက်ပေးသူ၊ ကျွန်ုပ်အပြစ် ထမ်းရွက်လေသူ၊ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့အစွန်းများ လွင်စေတဲ့သူ။ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို ပေးသူ၊ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို ပေးသူ၊ သခင်ရဲ့ ကရုဏာတရား ပြည့်ဝ ခံယူ၊ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့ အဓိပ္ပာယ် ရှိစေတဲ့သူ။ အကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်ုပ်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင့်အတွက်ပါ။ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနိမ့်အမြင့် အတက်အကျ ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ၊ ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်ရဲ့နား အမြဲတမ်း ရှိခြင်းက တစ်သက်စာ။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ။ ကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်ုပ်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင့်အတွက်ပါ။ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနိမ့်အမြင့် အတက်အကျ ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ၊ ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်နား အမြဲတမ်း ရှိခြင်းက တစ်သက်စာ။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ။ Anhte myit masin langai rai akyu hpyi la i. Chyeju asak Madu, Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw hpan madu rai nga ai. Tu matu hkrung mahkrung, nga manga mu mamu, mahkra hpe e, mahkra yawng a npawt nhpang nang Wa sha rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw jahtum nga ai rai timung, nang Wa jahtum n nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni, Mauhpa Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na ngu ai hpang hta lai na anhte hta e mai kaja ai langai ma n nga saga ai. Dai ni ndai kaw sa du ai, sa dung let Karai a asak hkrung ai mungga hpe rau sha madat hkam la lu ai, rau sha mahkawn shakawn lu ai, rau sha sakse hkam lu ai, daw jau ai lam amyu myu mahkra hta e, Karai Kasang Wa awng sharawng let myit dik na re ngu hpe anhte dai ni kyu hpyi shashang wa ahkying ten hta rai timung, grau nna Karai Kasang Wa hte, Karai Kasang Wa hte da rai ga shaga lu na hkawhkang hpe anhte hpe jaw ya ai. Karai Kasang Wa hpe Wa ngu na shaga lu na hkawhkang, Wa ngu na aput na hkawhkang, ga san san na hkawhkang, Karai Kasang Wa e, anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang Wa hpan da kaw na gaw, intimate relationship ngu ai, kasha hte kawa a tsawra myit gade ram sung ai ngu hpe anhte hpe chye shangun mayu ai, nang Wa kawa tai ai tsawra myit hpe chye shangun mayu majaw, anhte dinghkrai hpe kanu kawa tai shangun let, tinang a kashu kasha ni hpe tsawra ai zawn, nang Wa mung anhte hpe tsawra nga ai ngu hpe sharin jahka ya nga, sharin jahpat ya nga law. Shani shagu na hkrum katup ai lam ni mahkra mung, Karai Kasang Wa e, anhte hpe lam amyu myu hku na nang Wa sharin jahpat ya nga ai. Dai ni anhte hkam la lu sai mungkan hte maren mung, du na ra ai ahkying ten shagu hta shani shagu na asak hkrung ai masa lam mahkra hta e, n kamsham ai manaw manang ni, kamsham ai manaw manang ni yawng a lapran hta e, anhte gara hku asak hkrung ai masa ra na, Karai Kasang Wa nhtoi hpe gara hku na ngu ai hpe e, anhte hpe Karai Kasang Wa mungga hpaji hpe anhte hpe rau sha hkrung na nhtoi hpe jahtai let, Karai Kasang Wa mying ningsang hpe shara shagu hta e jahtoi lu na matu mara anhte hpe ndai kaw e mungkan ga hta e asak hkrung ai masa shangun ai ngu hpe, ndai DFW kaw e anhte hpe e nga shangun hpe anhte chye na ga ai. Dai ni anhte ndai kaw e hpung chyawm na sha shangut kau n ra ga, anhte ndai kaw chyawm nna, le ahkying ten hta e, galoi mung nsi wan zawn rai nna, du ai shara shagu kaw Karai a nhtoi hpe jahtoi lu, sasana majen je lu ni langai hkrai lu mu ga, matsam yen rai ni hpe garan kachyan ai, daw jaw daw ya lu ai ni, machyi makaw hkrum ai ni hpe karum shingtau let shamai shatsai ya lu ai ni, htawng hkaw nga ai ni hpe mung lawt kawt wa lu na, Karai Kasang Wa hta lawt kawt wa lu na, mungga hpe garan kachyan ya lu ai, lawt hpu lam a madung hpe garan kachyan ya lu ai ni, a lam amyu myu hku na anhte la lam galaw lu na, Hkristu ngu ai hpe pun dagraw la nna, dai Hkristu hta e anhte hkumhkrang langai sha tai let, lam shagu hta e ga hpe madat na, chye na nna, anhte hkan nang ngan sa lu na matu mara, anhte hpe dai ni mungga amyu myu hte sharin shabat ya mat sai majaw, mung chyeju shadum ga law, Karai Kasang Wa e, anhte hpe mungga hte e n-gun jaw mat ai, anhte a sara kaba ntsa hta e mung, Karai Kasang Wa e grau nna hkumhkrang n rut laswi sa asak kaba wa sai hte maren, shi a ra nga hkam kaja lam ni mahkra hta rai timung, Karai Kasang Wa htam lahkawng hkam kaja chyeju hpe mung jaw ya rit, shi a ndai lahput machyang ni hta rai timung, Karai Kasang Wa e sep kawp shi sha law nga si mawan malu masha ni hta e si kaba byin tai nhtawm, ni hte ni grau nna mi na zawn rai na mai sai mat wa ni, Karai Kasang a magam hta matut na kasang kalang shang lawm lu na hte rau sha, shi a ningtau rai nga shawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa hte maren chyeju jaw ya nhtawm, shan lahkawng yan a marang hte Karai Kasang Wa e galaw mat wa magam mahkra hta e Karai Kasang Wa e myit dik na sai ngu na, kasang kalang Karai Kasang Wa shi myit da htang da hta grau na kaba ai hku Karai Kasang Wa shi hpe mauhpa jai lang na re ngu hpe anhte kam ai, matut na shi a hkam kaja lam hte wenyi hkam Karai Kasang Wa lata hta amlawng kyu hpyi ai shi ndai hku shan lahkawng yan ndai hku aten jaw marang e, shan lahkawng yan a kasha masum nga ai kaba sai re, shanhte ni yawng a ntsa hta timung hte maren Karai Kasang Wa shaman chyeju hte jaw, shaman chyeju hte kahpru kup ya nga rit, Karai Kasang Wa magam hta matut nna, kanu kawa ni a lagaw lahkam hpe hkan nang nna, Karai Kasang Wa a matu mara mai ahkyak di ai lam hta e, kasang kalang shang lawm lu Karai Kasang Wa nchyang mayam ni byin tai wa na matu mara mung Karai Kasang Wa shanhte hpe mung Karai Kasang Wa lata hta amlawng kyu hpyi ga law. Dai gaw e, dai ni ndai DFW gaw e, shang lawm nga kaji kaba, mying n pru ai mahkra, kaji kaba, mahkra ntsa hte mung Karai Kasang Wa hte maren shaman chyeju jaw ya ai. Re tinang shanglawm wa ai hkying dan, tinang chye chyang ai machye machyang hta hkan nna shanglawm wa ai hkying dan hta e, masha sha Karai Kasang hpe yu nna, Karai Kasang ngai hpe gade ram shaman da ya ngu hpe dum shai nna, tinang a sha-ang hkrum ai maga mi rai rai, n sha-ang ai maga mi rai rai, kasang kalang Karai Kasang a hpung shingkang matu mara shanglawm lu na atsam rai, Karai Kasang Wa jaw bang la ya nga rit, ngu tut nna, Karai Kasang Wa shanhte hta ra kadawn nga lam ni mahkra hta na, Karai Kasang Wa aten de shaman ya rit ngu nna, Karai Kasang Wa lata hta amnawng kyip ga law. Karai Kasang Wa e, ndai gaw e, ndai mortgage hpe jaw shangut ra lam ni mahkra hta, timung Karai Kasang Wa lata hta amnawng kyip, shinggyim masha atsam marai hku na, bungnu machye mayan yan hpaji hku na, anhte a ndai sut masa hpaji hku na mi rai timung, n mai byin na zawn nga ai amau ni rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang Wa, ndai lam rai timung, Karai Kasang Wa magam a matu mara re majaw, anhte hpang wa, Hkristu a mying ningsang hpe gang let hpang wa lam ni mahkra gaw, jahtum du hkra Karai Kasang lit la na ring ngu hpe anhte kam ai, ndai galaw lam ni mahkra gaw, anhte a matu, anhte a generation mahkra ndai gaw e, grau na wa le nawku daw jau ai lam lu galaw ga, sasana majen law law a mi je lu na, Karai Kasang Wa shaman ya rit, wang da ai shang wa ni mahkra, Karai Kasang Wa shanhte a hkum dingdeng hta e myit malai n lu shi ni rai timung, shingwang gaw wa hte myit malai lu let, tinang n kaja lam ni hpe mung kau da nna, mai kaja lam hpe dagraw la lu mu ga, ndai nawku hte seng ai, kata kaw nga ai facility, kata kaw nga ai ngarai mahkra ntsa hte mung, Karai Kasang Wa lata hta amnawng kyu hpyi ga law. Karai Kasang Wa nga manga mahkra, Karai Kasang Wa hpung shingkang dan dawng lu na matu mara, Karai Kasang Wa sasana a myit maren shang lawm lu mu ga, Karai Kasang lata amnawng kyu hpyi ga, ndai Sunday school shin ma ni hpe shin ya na, sara sarama ntsa hta timung, Karai Kasang Wa e, shanhte hku na e, ma langai mi hpe sharin jahpat la na matu, anhte grai yang rai timung, tsawra myit kaba ya taw nga re majaw, shanhte hpe mung Karai Kasang Wa matut na ra nga ai shaman chyeju la ya nga rit. Ma ndai ni hpe grau nna, ndai ma ni hpe myit su hta myit su wa hkra, Karai Kasang Wa hpe grau na chye chyang hkra, du na ra ai mung up du, mung up, Karai Kasang hte seng ningbaw ningla ni byin tai wa hkra, ndai shara kaw na Karai Kasang Wa jahpat ya rit, ndai shara nyan hpa na jaw bang la ya nga rit. Sarama ni tsun ai hpe atsawm sha rai na, e na la nna mungga hpe e mungga hte maren wenyi machye machyang, ndai chyoi pra wenyi reng hkang ai hpe shanhte atsawm sha na hkam la lu na matu, ndai ga hpe mung madat, dum nta gaw mung hte maren kanu kawa ni tsun ai hpe mung hkam la lu na matu mara, tinang a jawng hta mung kasa byin tai lu na matu mara mung Karai Kasang Wa kaji ai ntsa Karai Kasang Wa Yesu mying ningsang hta asak hkrung salam mahkra hpe nang wa lata hta shang n ga, kanu num ni a ntsa hku na shanhte chye chyang ai maga na, kasang kalang shang lawm lu na chyeju jaw ya nga rit, shanhte shatai mahkri shawn taw nga ai, masum ai lam ni mahkra dai Hkristu hta e, tsawra myit hta e, ndai mungga matsun maroi hta grau na magyep kap, anhte wa la ni a matu mara daw kaja tai let let, kawa la ni mung hte maren kanu ni shakut dan ai hpe anhte mu nna, kawa la ni mung dai hte maren kasang shakut shaja lu na rai mung, Karai Kasang Wa jaw ya rit. Nawku hpung shara shagu hta e kawa ngu gaw ahkyak di karai nga la ngu ai, lachyum n pru mat yang, shara shagu hta ahkyak. Dai nawku hpung magam hta e, anhte wa, chyoi pra ai mungga masum shagu hkam la hta, anhte na lam shagu hta mai kaja ra, Karai Kasang Wa anhte lam shagu kaw na sharin jahpat ya rit, na mai kaja wa ai lam, ni lam hta grau na sinlum wa na lam mung Karai Kasang Wa anhte hpe lam amyu myu madun la rit, pawn ba la, Karai Kasang Wa lata hta amnawng kyu hpyi ga, Karai Kasang Wa e hta sha, ndai gaw, n lu du ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang Wa lata hta amnawng kyu, lam amyu myu hku na machyi makaw mi rai, mawdaw na majaw mi rai rai, ni mahkra ntsa hta e, Karai Kasang Wa anhte shinggyim masha ni na dang di ya lu hpe shanhte hta e grau na makam masham hta e grau na jat wa nhtawm, Karai Kasang Wa e du nga nawku dinghkum ni hpe lu na matu mara, anhte mung rau sha rai na, daw jau lu na matu, nawng kyu hpyi anhte mai pyi atsam Karai Kasang Wa gaw, akyu ja ja hpyi ga law, Karai Kasang wa e, hta sha n-ga matut nna, ndai gaw asak na shanhte akyu hpyi ya taw nga, rai nga ga ai. Anhte shanhte hpe kalang lang sha hpyi ya lu, rai timung, shanhte gaw anhte a matu mara shani shana hpyi ya ni rai nga ga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ndai zawn rai nna, tinang hte seng ai bungli bungsi ni, galaw lu galaw sha, bung daw gawt ai kaw na hkawt, atsawm rai na, dum nta de bai pa shagu du wa lu ngu, shanhte akyu hpyi ai nsen a majaw rai nga ai. Dai rai majaw, ndai wa kanu kana ni, kahpu kawa ni, mahkra ntsa hta rai mung, Karai Kasang wa shanhte hpe hkam kaja lam, htam lahkawng htam shi dai hku shaman ya rit law. Karai Kasang wa e, shanhte sha taw nga malu masha ni hta rai timung, ngwi pyaw hkam kaja lam byin tai nna, shanhte a myit hta e mung simsa lam hpe matut nna jaw ya rit, anhte kashu kasha ni hpe mung matut nna, wenyi lam hta e kung kyang hkra, wenyi lam hta e ndai shu mashi shu masha pan, shanhte matut nna shaman hpe ninglen ya lu mu ga, lam shagu hta e, anhte kasi la hpa kanu kana kahpu kawa ni rai nga ga ai. Dai rai majaw, shanhte a matu mara anhte ja ja akyu hpyi nga ga ai law. Dai shanhte hpe matut nna shaman chyeju hte rau sha lakawn la ya rit, shaning shagu matut nna anhte hte rau nawku daw jau lu na atsam marai hte rau sha, Karai Kasang hpe rau sha chyeju shakawn lu na atsam marai mung jaw ya nga rit, ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi ga law. Karai Kasang wa e, ya, lawas, ndai aten laman hta e, ndai shata laman hta e, anhte Christmas shata ngu gaw, kabu gara yawng ni kabu ai aten rai nga ai. Karai hpe chye ai ni, n chye ai ni yawng kabu ai aten rai nga ai. Rai timung, nkau mi yawn hkyen hkrum nga ai re, grau nna ndai anhte nawku, DFW nawku hpung gaw yawn hkyen hkrum nga ai, kahpu kanau ni, kanau kana ni nga ga ai, shanhte hte seng nga ai ni n nga mat ai a majaw, ya, anhte tsawra ai anau a kana shawng mung n nga mat wa sai re, hte maren anhte tsawra ai Nang Zing La, Salang Nang Zing La a kanu mung, chyinghkai kanu mung n nga mat sai hte, n nga mat sai, hta sha n-ga anhte a shawng, Hkawn Hpang a kanu mung n nga mat wa sai re. Hpa mi rai timung, Karai Kasang wa e, Karai Kasang wa jaw ai, Karai Kasang wa bai la kau ai, a ga san san na lam n nga ai. Hkrum ai shaloi anhte tsawra myit madun hkat ai, dai hte n rai sai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta hkrung ai gaw jahkring mi sha re. Ngam nga ai anhte ni yawn hkyen hkrum taw na malai, dai Madu hta e yup pyaw mat wa sai ni yawng gaw, a lu ai ni hkrai rai nga ga ai. Hkrung rawt mat wa sai ni rai nga ga ai. Hkristu hkrung rawt mat sai re ai majaw, dai Hkristu hpe kamsham ai anhte yawng gaw si mat wa timung bai hkrung nna, lani mi anhte Paradisu bung gaw e, kalang bai hkrum na re ngu ai, dai myit mada lam gaw, Chyum laika kaw na majoi mau mwi tsun da n rai nga, dai hpe anhte kam let, nawku let, shakawn ai lam ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, ya aten shakram mat wa rai timung, anhte na matu, lani mi bai hkrum na re ngu, kabu hpa shiga hpe anhte hpe Karai Kasang wa jaw ya majaw, Karai Kasang wa hpe ndang sumga shakawn ga law. Ngam nga ai ni, yawn hkyen nga rai timung, ayan na yawn hkyen hkrum ai n rai ga, kabu hpa lam hpe matut na htam hkawng htam masum ndai shaning nnan hta e matut na Karai Kasang wa jaw ya na re ngu hpe anhte kam ai. Shanhte a myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hpe, dai Madu a mungga hte kabu gara ai lam, kadai kaw e hpyi na n lu jaw, gara ja gumhpraw hte mung mari na n mai lu ai ngwipyaw simsa lam hpe, shanhte hpe jaw ya rit ngu na Karai Kasang a lata hta amnawng kyu hpyi ai, dai ni shadang sha kyu hpyi lam ni hkum tsup ai lam n nga ai rai timung, anhte hpe galoi mung shaman let chyeju jaw ya taw nga ai, shadang sha hpyi lam n hkum tsup ai rai timung, nang Wa ra ai hku, nang Wa myit hkrang ai hku, nang Wa hpung shingkang a matu mara sha anhte hpe sharin shabat ya rit, shaman chyeju jaw ya rit ngu na dai hkye hkrang la sai, Nazaret du wa Yesu hpe makang na, hkungga lara ai hte kyu hpyi hkam la ga ai law. Amen. Yawng ngwipyaw ai hte a lu ai laban hte rai u ga, wunang shawng nnan shakram yu nngai, anhte dai ni na nawku lamang hkying ten jaw let, sa du shang lawm ai nawku hpung masha langai hpe a ntsa hta Karai Kasang kaw na shaman ya u ga, bai na anhte dai ni na nawku lamang hte byin tai wa na lam amyu myu hku na shang lawm ai nawku hpung masha langai hpe a ntsa hta mung Karai Kasang kaw na shaman ya u ga, ngai hku na hpung hte seng nna shana ra ai kadun ni hpe shana na nngai. Du wa na bat gaw, anhte lai wa sai bat ma shana da sai hte maren, anhte Christmas gaw du wa na bat, anhte nawku hpung a Christmas hpe du wa na bat re ai, December 22 laban ya shani, regular time, service time gaw rai na hku re ai, hkying 12 aten tup gaw anhte nawku lamang hpe woi galaw hpang wa na hku re ai, dai hta nawku hpe woi awn na ni hpe ngai hku na shana na nngai. Tingnyang up jan Doctor U Lai Seng Mai, mungga Reverend Doctor Labya La Seng, akyu Sara Numran Jasan Lai, alu ap Sara Labya Seng Lawt, Chyum laika hti shi Hpaute Kai Bu, praise and worship gaw kawa la ni rai na hku re ai. Bai na anhte lai wa sai bat shang alu hpe ngai hku na shana na nngai. Shawa alu 341, buga tsin-yam alu 113, htam shi alu 2432, laksan alu 500, gawgap alu 400, 400 re ai, yawng rai jang, 2786 re ai. And bai na she anhte lai wa sai bat i kawa la ni, anhte music department hku na shanhte ya du wa na shaning hta anhte ra rawng ai jak rai ni hpe anhte mari na matu, anhte tsun shaga ai ten hta i kawa la ni, nhpaw n ya rai na ra ai jak rai ni hpe yawng, tinang dang di dang de ai daram shanhte shang lawm ai, lai wa sai bat shanhte i ndai shingkang gaw, hpa baw na na wai taw kung na sa yu yang i shanhte dai lam shahta ai ten hta yawng tinang dang di daram hpe shanhte shang lawm ai, dum nta masha ni yawng a ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, anhte du wa na shaning hta gaw grau na ndai jak rai i, anhte lang taw jak rai gaw, lai wa sai lama shaloi kaw na lang taw jak rai ni re i, anhte salang sut ring hku na mai byin ai hku na bungli byin na hku hpe shi hku na woi galaw taw ai rai tim, du wa na shaning hta gaw anhte dai Madu hpe anhte shakawn, grau nna anhte masan sa ai hte anhte shakawn sa wa lu na matu, yaw shada let ndai jak rai ni hpe upgrade galaw ai lam hpe tsun dan mayu nngai. Bai na, shana mayu langai gaw, anhte lai wa sai bat shana da sai hte maren, anhte nawku ngut ai hpang e gaw, anhte salang nang zing la nu na chyinghkai kanu i jan, sorry, jan Labya Hkawn Seng i n nga mat ai anhte yawng chye na re ai, myit dum kyu hpyi lamang hpe anhte nawku ngut ai hpang i anhte galaw sa ma na hku re ai, dai hta nawku dum nta masha ni a malai i anhte yawng shang lawm sa wa na matu hpe ngai hku na saw lajin mayu nngai. Bai na she anhte dai hpe gaw anhte matut manoi galaw ma na hku re, laksan hku na shana ra ai langai mi gaw anhte du wa na bat hta anhte Christmas lamang hpe gaw shawoi na hku sha re i, jahpawt de anhte nawku lamang hku na laksan anhte nawku daw jau mat na, dai na lu, malu masha sha ngut ai hpang i anhte shana de i, kanu nu ni, Sunday school ramma ni a laksan chyeju shakawn lamang hpe anhte matut manoi galaw sa ma na hku re ai, dai na matu hpe ma yawng ready rai na ngu ma kam ai i, anhte n hprai sha anhte yawng shang lawm ga, kawa la ni ma i, anhte mahkawn shakawn ai hku na anhte shang lawm sa wa ga ngu na ngai hku na ga saw mayu nngai. Anhte du wa na bat na hta gaw anhte htinggaw mi 50 anhte hta ma na hku re ai, Christmas lamang a matu anhte malu masha hpe gaw anhte mawa shamai hku na i galaw ma na hku re ai, dai hta anhte mawa shamai hpe gaw anhte jan Nhkum Nang Hkam i shi menu mi a ja galaw da sai, dai hta anhte i lama na 50 gaw n law n hteng na 50 gaw i, minimum la i, n law htum 50, 50 n re sha lusha hkan ni ra ai hkan ni ma i, naw shaw mayu ai nga jang shi hpe chyeju hte anhte contact galaw ga, ngu di na ngai hku na tsun mayu nngai, ndai lam hpe ngai group chat kaw kalang mi bai i shadum na hku re ai, rai tim, lama na, oh, ngai dai ni gaw 50, shing n rai 50 hta i grau law ai hpe dai ni bang na matu ngai gun sa ai, rai jang gaw anhte chyeju hte anhte jan Maran Nang Grawng gaw i anhte jahpan jaw let anhte bang sa wa na matu hpe ngai hku na saw shajin mayu ai, lama na ndai bat lajin n sa wa ai rai jang gaw, du wa na bat hta i ma mai shang lawm ai lam hpe ngai hku na tsun mayu nngai. Bai na she, ahkyak dik ai gaw anhte KBA camp, i yawng KBA camp na matu ma yawng myit taw na re ngu hpe ma kam ai, yawng jin yawng myit jin jin rai na ngu ma kam ai i, anhte ya du wa na bat gaw, 22 ya shani gaw anhte Christmas galaw ai, bai na she anhte ndai Christmas shani gaw anhte laksan lamang n nga i, lai wa sai mung Thanksgiving gaw mung yawng hkring na matu ngu di timung i, tunghkum htaw bang ai hte hpa hte nga jang gaw yawng gaw galaw ma i, nawku hpung na matu nga jin jin rai taw nga hpe ma ngai mu lu ai, n-gun ma grai lu ai i, anhte ya Christmas hta mung anhte malawng gaw Christmas shani hta gaw off bai re ai majaw gaw i, jahpaw maga de anhte family time anhte la na she shana de maga de gaw anhte ni ndai malu masha ni a matu anhte hkyen lajang ai lam hkan ni anhte galaw wa na re ai, dai hpe gaw detail group chat kaw sha i tsun maw na, hpa baw ra ai lam lam na, mahkawn shara ra ai ni hpa ni ya lamang ni yawng a sha re yang gaw, ka shara nga yang mung, dai shani hta yawng gaw, malawng gaw bungli pat ai langai, malawng gaw i, jawng ma ni gaw jawng pat ai re majaw, nawku jawng gaw anhte hkrum na shana de maga de i, maybe after 2 or after 3 dai ram hkan ni, anhte nawku jawng gaw sa tinang mahkawn shara ni gaw shara, anhte malu masha na matu anhte shajin ra ni gaw shajin na, anhte wu di di anhte shajin sa wa ga, ngu tinang ngai hku na tsun mayu ai rai tim, akoi manoi hpyi lajin mayu ai gaw, anhte malu masha chyawm ai gara hku rai na kun gaw, n chye yaw, kanau marang gaw malu masha nawku jawng gaw n hkyen da na ngu ya ting, gara kaw na pru wa kun chye, lama mi bai shadu taw sai i, hku re majaw gaw, ma ni hpe chyeju hte anhte ni i, tinang na tinang plan hte ma ni hpe jaw sha na, Christmas shani gaw malawng gaw fast food ni ma pat ai re majaw i, anhte jau na, hkyen na she anhte nawku jawng de sa wa ga, ngu anhte malu masha hkyen laksan hkyen lajang da ai gaw n nga na re, hpa na nga jang gaw i, shawoi shadu ni hpe ma off day jaw ai hku na i, dai shani gaw malawng lamang a matu hpe hkyen lajang ai hta mahtang she galaw na re lam hpe tsun mayu nngai. Bai na she, langai shadum mayu ai gaw, anhte KBA camp a matu registration i, ramma ni gaw malawng gaw KBA a matu registration galaw da ngut sai lam hpe ngai hku na chye lu ai. Anhte ramma kanoi, 30 hkawt ram anhte nawku hpung kaw na sa na i, ma ni shanhte ramma ningbaw ma budget nga ai hte maren, ramma ni yawng hpe gaw 50 nawku hpung kaw na bang ya i, dai hku yang shanhte yawng gaw dawm kaw yup na re majaw gaw, 150, ramma ni yawng gaw 150, ramma nga hte abawm kada kaw na qualify byin ai rai nga jang, 13 ning hte lahta i, 13 ning lawu ni gaw qualify n byin ai. Rai timung, rate gaw, hkrit mi yaw. Rate gaw ndai ma kaji ni hte ashe ni a matu gaw lahkawng tsa n re ai i, rate gaw san san bai rai na hku re ai. Dai hpe gaw, okay. Ndai rate hpe gaw anhte day camper ni na matu gaw, 7 ning hte lahta gaw 100 rai na, dai gaw yawng hte maren i, anhte registration gaw adika gaw anhte ni day camper ma rai rai, dai kaw ma yup na ma rai rai, registration galaw ra, hpa na i nga jang, anhte ni head count jaw ra sai i, anhte masha ni hte bungli galaw re majaw gaw, anhte ndai du wa na bat kaw ngai head count jaw ra sai, ya ngai head count gaw state shagu na lu sai, anhte nawku hpung na sha n lu shi. Dai re majaw, ya du wa na Monday kaw na gaw ngai gaw yawng hpe shadut sa na re i, ngai mying ni ma mention galaw na, ya ngai ku dai ma ngai shaga wa na i, group chat gaw dai re majaw gaw yawng n agam ga i, registration ma anhte mai grai loi ai galaw na matu i, kata gaw galaw dai yung sha re ai. Dai re majaw gaw motel gaw anhte yawng hpring sai i, motel gaw 500 jaw ai re majaw gaw yawng hpring sai, malawng gaw bungli, o gaw full time bungli galaw ai ni a, shakaw gaw full time galaw ni a matu hte, ndai ma kaji nga na i, lamang hta shang lawm, lamang hta full time lamang shang lawm ai ni a matu hpe anhte reserve galaw da re majaw gaw yawng hpe chye na na ngu ga mai, tim ngai san yu yang gaw i, kadai na matu ngam da ya na ngu san yu yang gaw malawng gaw nta kaw na ma kaji ni nta kaw na sa na ngu hpe ngai hku na chye na lu ai. Dai re majaw gaw nta kaw na ma sa tim dai gaw, ra, registration galaw gaw gara hku na shang lawm na nga gaw i, day camper hku na rai na re ai, dai gaw 100 rai tim, 2 ning kaw na 6 ning gaw 850 i, day camper na matu. Bai na he dawm na lodging gaw 7 ning kaw na gaw 200 rai na re ai, 2 ning kaw na, sorry, 2 ning kaw na 6 ning gaw 185 rai na re ai. Dai na she nkau motel lu ai ni gaw, 400 gaw, lusha na matu n lawm shi e, ngai hpe motel hku na sa reserve galaw ni hpe clearly state tsun yu gaw, 400 gaw gawk manu sha re, hpa nai nga dai gawk gaw marai mali re i, marai mali shang na matu hpe anhte head count galaw da ai re, shanhte campsite kaw na nan ma marai mali shang ai ngu na shanhte tsun da ai. Dai re majaw gaw, 400 bai na she lusha a matu laksan i individual na matu bai jaw ra ai. Dai kaw ma, 7 ning hte lahta ni 75 rai na, bai na she 2 ning kaw na 6 ning gaw 60 rai na i, 2 ning kaw na 6 ning registration galaw da ai ni ma, lusha sa la yang, kids meal rai na re i, adult meal ntsin rai na re, portion zaw na hkawt i nbung ai ngu dai hpe ma chye na na hpe shindam yu ai. Anhte registration hpe anhte galaw ai ten hta question nga yang, san ga, gumhpraw kalang ta n jaw ra ai, gumhpraw gaw lama na chye na ai nkau family law ai ni nga jang i, ndai 1 week na matu hpe expense gaw kachyi mi law ma na re, dai rai majaw, shana wa re abawm hpe, abawm, anhte na matu gaw ndai hku nhku rai taw nga ai, ndai shata kaw gaw ndai ram jaw na, ngu jang bai jaw na, dai hku ma mai galaw, nawku jawng kaw na, i, free interest nga sha free loan galaw ya na, hpa nai nga yawng hpe, anhte gaw mitasu kaba ai ni re ai majaw le i, dai re ai majaw gaw, gawng wenchawp na mai galaw ai ngu, n law htum i, shata masum du hkra ya na, lama na asin pyi yang, kalang lang gaw anhte December nga jang nta de gumhpraw shagun ra ni ma nga ai i, dai re ai majaw chye na ai, kalang ta n lu jaw ai wang ya rit ngu dai hpe, adika tsun mayu ai rai tim, dai registration galaw ai soi kahtawk ai kaw gumhpraw n hpyi ai, tinang na mying hte asak dai kaw ka bang ya rit ngu na ngai hku na tsun mayu ai. Anhte KBA camp gaw anhte abawm lajang da ai gaw, anhte DFW ni a matu gaw ngai gaw gawk san san lahkawng galaw da, hpa nai nga anhte gaw law jahtum rai na re i, gawk san san lahkawng galaw da dai majaw ngai gaw chye mayu ai, kadai gaw yup na re, kadai gaw n yup na re ngu hpe chye mayu i, dai re ai majaw gaw yawng hpe gaw ngai gaw mai byin jang gaw, ma kaji ma nga nga ai ni hta lai tina i, ngam ai ma ni yawng, ngam ai family ni yawng hpe yup shangun mayu ai, daw num hte la gawk san san rai na i, ramma ni gaw shanhte na dawm san san rai na rai, dai hku nga shanhte gaw shanhte na program de shanhte sa mat na rai tim, ndai ma kaji ni a matu gaw Sunday school nga na re ai, shanhte a matu Sunday school nga na, yawng combine section hta lai na i, breakout section gaw Sunday school lamang hpe yawng lajang da ya ai, sharma ni ma ready rai sai re ai, dai hku nga yang gaw ma ni hpe i breakout session hkan e tinang lawm na rai jang gaw, n tsang ra ai i, mai shang lawm ai ngu hpe ngai tsun mayu ai rai timung, anhte gaw host re ai majaw gaw, dai ning gaw i, anhte loi nawku jawng building na matu i, anhte loi mi kun ngu na loi kayin yu ga ngu na gaw, dai ning gaw loi ba na re i, nga law ra yawng gaw, anhte ni shakut ai yawng gaw, anhte gaw shang na re i, shawoi shaning hkan e nga anhte share ra ni nga i, dai ning gaw n nga, anhte yawng 100% anhte lu na re majaw gaw, anhte dai daram shang na i, dai rai yang, anhte January hkan e rai jang, anhte gade ram shang na, anhte gade ram shau mat ai ngu hpe yawng na na re tim, masum ya hte hta anhte gade ram lu shaguk na re ngu hpe gaw, anhte yawng anhte ni i, anhte shang lawm yang she mai na re ai ngu, o, nye na mi n lawm ai majaw, ndai ram jaw da ai majaw ngu n, anhte n tsun ga, re ai ya myit yu yang gaw, anhte ni i kwa bawm jaw mung jaw ra ai, bungli mung sa galaw ra ai, i, chyum ya kaw ma lawm ai grai magam kun jang gaw, galoi ma happy ending gaw n re i, rai ting ma shaman chyeju gaw galoi ma lu ai, rai ting suffering gaw part of our Christian's life re i, dai re ai majaw gaw, anhte yawng myit ta ting na anhte shang lawm sa wa ga, ngu na ngai hku na kalang mi bai tsun mayu ai, registration hpe anhte mai byin yang gaw, dai na dai yawng galaw yawng i mai galaw na hku re ai. Bai na she anhte kawa la ni na session malawng gaw anhte ndai security maga de i anhte hpungtau Maji Seng Naw shi hku na woi galaw, hpungtau Maji Seng Naw hte hpungtau Salang Hkyek Seng Tu i shan lahkawng yen woi galaw hta ma anhte malawng gaw, anhte gaw nta madu re majaw gaw i, dai na yawng kawa la ni yawng security galaw ra nai n re i, malawng te, okay, shakaw kaw n lawm ai ni gaw, dai gaw kachyi mi i, yawng a re yang gaw, bungli n ra nau n law madai lai i, n rai jang gaw, marai langai mu di sa galaw yang mung, shani tup dai security galaw yang mung, poi kaw gaw byi madai byi n chye na lai i, dai majaw yawng gaw take turn rai na re ai, worship nga yang mung, anhte ni gaw dai shawng shana hte main service worship anhte nawku hpung ni shang lawm na re ai, jak nga yang mung jak lachyum ai i, aten tup rai na re ai, dai rai majaw gaw, shi yawng gaw shi hpa hte shi re i, lama na abawm ngai gara wa shang galaw ra na n chye ai rai jang gaw, ngai hpe sa tsun ni, ngai bungli jaw na i. Rai timung, gara kaw n shang galaw na sha gaw, anhte n galaw ga ngu jang, manau nau ai nga yang ma i, manau shadung mung anhte shajaw ai re i, manau shadung galaw ai mung na, kawa la ni, sara amyu ni shanhte woi galaw ai re ai, dai hta ma, nta kaw i, madu la ni, madu jan ni nau mu yang ma, anhte tsun ga ngaw i, dai masum ya gaw long ma, tsawra myit kaba hte anhte understood galaw ga ngaw i, kasha ni hpe mung shawoi nau n yu byin yang mung i, law law yu karum ga ngaw di na, kawa la ni kanu num ni hpe ma ngai hku na i, shadum mayu ai, anhte ndai gaw yawng jawm galaw yang she mai byin na re, marai shi ram hte sha ma, anhte nawku hpung langai, galu kaba wa na matu hpe n mai galaw. Dai majaw gaw, bungli n nga jang, abawm hpe tsun rit, ngai bungli jaw na bai na she, anhte manau gaw hkawng ya nau na re, dai hta mung i, anhte hkring ni hte rai na apyi nau ga, dai nau ai ten hta mung, hkawng ya re majaw i, dai manau nau ngut ai hte gaw lunch time re gaw i, dai hku nga jang, anhte yawng rau san nau na matu ma bai n mai byin sai yaw, dai rai gaw, anhte ale chya rai ra le i, ale chya rai ra re majaw gaw, anhte Saturday gaw shakaw kaw lawm ai ni, Sunday gaw san nau i, Saturday nau ai ni gaw Sunday gaw bungli sa galaw i, dai hku galaw tsun mayu ai i, hkawng ya nau mayu ai rai jang gaw, ya hkye hkyem nga i, dai gaw mai san nau ai ngaw i, dai rai majaw gaw, chyeju hte yawng understood le, mau shaga ra ai hpan n re sha, kalang tinang jahpaw rawt jang pyi naw, mi lau rai tinang i, hpa baw ra ai shawng sai yu na she lamang de sa ga ngu tinang ngai hku na tsun mayu e, rai timung, n ra ai shakaw kaw i, yawng ma n majaw ra ai ngu hpe tsun mayu ga i, tinang hta shang lawm ai ni shang lawm, tinang anhte yawng sa wa ga, ma ni hpe ma mai byin ai daram anhte lamang ni anhte lu sha na matu anhte galaw sa wa ga, yawng na matu asin pyi na matu hpe gaw anhte lajang da ai rai timung, ra rawng ai lam gaw nga na re ai masha grai law ai rai majaw gaw i, dai hta ma anhte yawng nta myit na she anhte ni, anhte yawng karum ai hta ma, manam ni hpe anhte hkalum ai hta ma, anhte yawng myit jin jin rai di na, anhte theology mi ngai hku na shana na gaw ndai teng rai sai, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, mahkawn hte shakawn wu ai, salang kumhpang danghkawng du hte shana ra ni hpe shana wu ai, Tsawbawm an Karai Kasang kaw na jai la u ga. Ya anhte ndai dai ni lam hpe hpungdim dat na matu yawng rawt tsap let i, sagu sin let nga dai hpe shakawn let, hkungga ai sara laseng hku na, shaman ai kyu hpyi hku na hpungdim ai.